Quasi ho la testa. Così ce lo vi, Rado. Dici ja by som povedal, pozri do piče. No, ide tlačiť, pozri, kurva. No ešte keby kus. Nech nerobíš nič, počkaj. Nechaj ho. Nech drž. Poďa, tiahnu treba traktorom. Počkaj, už ide. A teraz, keď ho podrží, a nevíte dopredu. Záveru mi stiahne. Nech pôjde na pôjde, traktor stiahne. Nie, pôjde na pôjde. No, ideme ho zásku tam. Ideme ho zapnúť, počkaj. Vrch kontajnera. Tak. A vrch kontajnera daj. Portalo! Aveva paro! Oh! Ma tu il traktor zapadato di a me Bruno te a che stai da? Saranno che mi chiedi tutto da tu il traktor va a pizzare na poletta ide Rudore tutto che mi detto da Zamku treba Ruda za tento. Príde, už je druhá. A? To skorej neprišiel lapica žeriava. A čo, ty daj čuvačovní dozadu, daj lano do pičia. Čo? Boha. Rudo. Daj, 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 daj,